Зегь ииаӡааны ианцалакгьы, зегь анырхашҭлакгьы, иаанхо акультура ауп. Абри ибзианы идыруазароуп ачынуаҩы, абри ибзианы еиликаауазароуп дарбанызаалакгьы. Ҳкультураҿы иацы иахьа имҩаԥысуа апроцессқәа ибзианы иаҳдыруама? Апрогресс ыҟоума? Апрогресс аныҟамла, акультура баауеит рҳәоит ари асфера ибзианы еилызкаауа. Ҳазҵаарақәа рҭак ҟалҵоит Аԥсны акультура аминистр инапынҵақәа назыгӡо Динара Смырԥҳа. Амилаҭтә галереиа абылра, дара асахьаҭыхыҩцәа ус рҳәоит, ҳаԥсы ҭнахит ҳәа. Нас уи зегьы еилаҳкаауеит, ари аԥсуа акаҵәымаӷ еиԥш згәы иалам дыҟамзар ҟалап, иара аԥсацәа ҳадагьы, Аԥсны жәлар ҳадагьы, уи анҭыҵ изаҳазгьы даара ргәы иалсит. Иҟалеит ари аҩыза арыцҳара, иҟамлараны иҟан, хырԥашьа амазаргьы ауан, хырԥашьагьы аман, аха иҟалаз ҟалеит. Иахьа ари азҵаара аӡбаразы иарбан усқәа имҩаԥысуа? Уажә ҳара ҳауп абри аҩбатәи аихагылара милаҭ галереиаҿы, абри ижәбо зегьы аремонт ҟарҵоит. Ари алабораториа ҳәа иашьҭоуп, алабораториа реставрациа ахы ҟарҵо, иара абригьы убас, нас дирекциа рхы ихтәо, насгьы ишәсырбар сҭахуп абри ижәбо зегьы ацәыргақәҵа азал. Ара зегьы рҭыԥ иқәырҵоит. Сгәы иаанагоит, макьана заҳа абри ҳзыҟарҵар, макьана заҳа иҳазхоит. Нас ҩаԥхьагьы актәи аихагыларагьы ҟарҵоит ҳәа. Абра исҳәарц исҭаху, даара ари ҳа ҳзы ҳамацара ҳакәӡам, трагедиа даара ӷәӷәоуп, трагедиа ӷәӷәоуп. Исҳәарц исҭаху, абри ахҭыс аныҟала адырҩаҽны иаразнак ателефон дысасит Урыстәыла акультура аминистр Ольга Борис-иԥҳа Любимова, убас илҳәеит: ацхыраара абашәҭаху, сара инасышьҭуеит ареставраторцәа ҳәа. Адырҩаҽны иаҳзааит 17-ҩык ареставраторцәа. Еицырдыруа ареставраторцәа, ари Третьяковская галереиа аҟынтә, Госнир ҳәа изышьҭоу, Центр Грабаря ҳәа изышьҭоу, аурыс Санкт-Петербургтәи амузеи аҟынтәгьы абарҭ ҳзааит. Раԥхьаӡа абылра иалҳгаз аусумҭақәа, убырҭ реиқәхара иҳацхрааит. Уи зегь хәыда-ԥсада иҟарҵеит. Ҳаргьы иаанхаз 4000 иреиҳаны иблит аусумҭақәа. Зегьы ижәдыруоуп ари аус, ари атрагедиа. Иаҳгеит аԥсуа милаҭ библиотекаҿы, иахьа уажәраанӡа убра иҟоуп иаанхаз асахьақәа. Иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп амилаҭ библиотека аиҳабы Борис Шалико-иԥа Чулариа, хәыда-ԥсада убра иԥшааит азал, иахьа уажәраанӡа убра асахьақәа убра иҳамоуп. Насгьы аус адырулоит ҳара аԥсуа реставраторцәа Леонид Еникь, Анзор Сақаниа, нас аӡӷаб қәыԥш реставратор Маиана Габлиа. Ареставраторцәа иаҳзааз шьоук ԥшьымш аус руан, шьоукы фымш аус руан, шьоукы мчыбжьык еиҳангьы иҟаз ыҟан, аха ианца ашьҭахь аҭел исасит Санкт-Петербургтәи, иҭабуп даараӡа, убас бзианы ҳшәыдышәкылеит, ҳаиқәшәыршәеит, амаҭәарқәа ирҭахыз дараанӡа зегьыла еиқәҳаршәеит зегьы, аҳамҭа шәзыҟаҳҵар ҳҭахуп, аҩԥсы днаҳашьҭуеит рҳәан, хымԥада уи ҳгәы иахәеит, иаҳзааргеит ҳамҭас даара зыхәцәгьоу априборқәа, амаҭәарқәа ареставрациа аныҟарҵо алашарақәа рзы ҳәа. Убырҭгьы ара ҳанеиқәшәахалакгьы, аремонт ианалгала ашьҭахьгьы хымԥада абрахь иаҳгоит. Иҭабуп ҳәа расҳәоит ареставраторцәа. Исҳәарц исҭаху, абри ҳара абылра ҳанақәшәа ашьҭахьгьы, иахьа уажәраанӡа адгылара ҳарҭоит Аԥсны Ахада Аслан Георги-иԥа Бжаниа, адгылара ҳаиҭоит, ацхыраара ҳаиҭоит аԥыза-министр Александр Золотинский-иԥа Анқәаб, иҭабуп ҳәа расҳәоит, даҳхылаԥшуеит иара убасгьы акыр шықәса акультура аминистр аҟны, аминистр аус зуаз Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Зураб-иԥа Гәымба. Ус иара иаҳцәыблыз асахьақәа, егьырҭ ацәыргақәҵақәа рҿы аҳәаанырцә иҟақәоу раахәара амеценатцәагьы адыԥхьалан, убри шԥаҟоу, аус џьара акыр Ну, ицоит ацәажәарақәа, ацәажәарақәа цоит, аха иара ирҳәо, аукционқәа наҟ ирҭиуеит ҳәагьы рҳәоит, аха уигьы уадхалан иузаахәаӡом, избан акәзар, експертизак аҭахуп. Сара излаздыруа ала, Санкт-Петербургтәи амузеи аҟны, нас Мариински театр аҟны иҟоуп иусумҭақәа Александр Чачба Шервашиӡе, Ольга Борисовна ларгьы саргьы аицәажәарақәа ҳамоуп, иҟалар ҟалап убарҭ иусумҭақәа абра иааганы ацәыргақәҵа ҟаҳҵар ҳҭахуп, аха уигьы уажәы иаҳзыҟаҵом, ихыҟаҳҵо ҭыԥ ҳамаӡам. Сара сгәы иаанагоит, абри ирласны ремонт ианалгалакгьы абрагьы ацәыргақәҵа ҟаҳҵап ҳәа. Абри ахыбра ҳахьыҩнагылоу 2014 шықәса рзы абиуџьет иарбан аиҭашьақәыргылара, аха уи зыҟамлеит, избан акәзар, 2014 шықәса рзы иҟалаз ахҭысқәа ирыхҟьаны ари аиҭашьақәыргылара зыҟамлаӡеит. Абылра аныҟала ашьҭахь агәыҳалалратә концерт еиҿкаан, иара убасгьы агалереиа ацхыраара азыҳәан афонд аартуп. Ишԥацо абри афонд аԥара хыԥхьаӡалара, адгылара арҭама? Сара сгәы иаанагон иҵегьы адгылара арҭоит ҳәа. Благотворительный концерт ныҟаҳҵоз 100 000 ауп еидаҳкыла. Нас ари асчиот иааҳарҭыз иахьа уажәраанӡа 350 000 мааҭ иреиҳаны асчиот аҟны иҳамоуп. Ари маҷуп. Хымԥада имаҷуп, аха сгәы иаанагоит иҵегьы иҳадгылап ҳәа. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Нхыҵ Кавказтәи акультура аминистрра, Рада Филипп-иԥҳа Дзагоева, убарҭ имҩаԥыргеит агәыҳалалтә концерт, еидыркылаз аԥарақәагьы ҳасчиот ахь иаарышьҭит, 140 000 мааҭ аԥара ҳасчиот ахь иаларҵеит, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абарҭгьы. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри абылра аныҟалаз, иаанхаз аусумҭақәа иҩныганы атеатр ахь иназгаз даараӡа ирацәоуп ауаа, ииасны ицоз асахьаҭыхцәа ракәымкәа, убырҭ згәы былуаз ауаа иааины иҳадгылан, иҳацхрааит, убарҭгьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Иарбанзаалак аҳәынҭқарра асоциал-економика аҿиаразы акрызҵазкуа ресурсны иҟоуп акультура. Иарбан хыбрақәа иҭашьақәыргылаз, иарбан хҭысқәа имҩаԥгаз ҳҳәынҭқарраҿы? Ишыжәдыруа еиԥш, 2014 шықәсанӡа аинвестпрограмма ала еиҭашьақәыргылан ахыбрақәа, абарҭ ахыбрақәа иаҳҳәап, Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониа Ражден Гәымба ихьӡ зху, Аԥсуа драматә театр Самсон Ҷанба ихьӡ зху, Аурыс драматә театр Фазиль Искандер ихьӡ зху, амилаҭ библиотека Иван Папаскир ихьӡ зху, аҳәынҭқарратә музеи, иара убасгьы Владислав Григори-иԥа ихьӡ зху амузеи. Иара убри адагьы еиҭашьақәыргылан акультура ханқәа, ҳала иаҳҳәозар, Галтәи акультуратә хан, Очамчыра, Тҟәарчал, Гәылрыԥшь, Гәдоуҭа. Уи аинвестпрограммала еиҿкааз аусқәа ртәы шәалацәажәеит шәара, иҵегьы иҟоуп аҳәынҭқарратә биуџьет ала еиҭашьақәыргылаз ахыбрақәа. Убарҭ иарбанқәоу шәырзааҭгылар сҭахын. Хымԥада, 2020 шықәса инаркны иахьанӡа еиҭашьақәыргылан ахыбрақәа, Нестор Лакоба ихьӡ зху амузеи, сгәы иаанагоит, хара имгакәа иааҳартуеит уи амузеи, насгьы Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониа, Владислав Григори-иԥа ихьӡ зху амузеи, музеи Баграт Шьынқәба имузеи, насгьы Дмитри Гәлиа имемориалтә музеи, аусумҩаԥгақәа даара ибзианы ицоит, насгьы актәи ахыбра Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа ибзианы иаҳзыҟарҵеит, сгәы иаанагоит, аҩбатәи ахыбрагьы иаҳзыҟарҵап ҳәа. Еиҭашьақәдыргылеит арепетициатә база, Аԥсны зҽаԥсазтәыз жәлар рышәаҳәара рыкәашара ансамбль Уасил Царгәыш ихьӡ зху. Иҭабуп ҳәа расҳәоит. Аԥсни Урыстәылеи рминистрқәа аусеицуразы ирыбжьоуп аиқәшаҳаҭра. Абри аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны иарбан хҭысқәоу имҩаԥысуа, имҩаԥысраны иҟоу? Ишыжәдыруа еиԥш, ари аиқәшаҳаҭра ҳнапы анаҳҵеит 2009 шықәса рзы, уи аахижьҭеи ҳусура даара ибзианы ицаҳауеит. Сынтәа ҳгәы иҭоуп даараӡа аинтерес зҵоу апроектқәа. Убри иҳанаҭои раԥхьаӡа инаргыланы ишәасҳәоит, ҳара иҳанаҭо, ҳара ҳаԥсуа коллективқәа иреиӷьу асценаҿы Урыстәыла иқәгылоит. Даргьы рколлективқәа, иреиӷьу аколлективқәа Аԥсны иаауеит. Уажәы иаҳҳәап, 2023 шықәса рзы даара Чаиковски ихьӡ зху Москватәи аконцерттә зал аҟны даара ибзианы иқәлеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз жәлар ршәаҳәареи рыкәашареи ансамбль. Даара ибзианы иқәгылеит Васили Царгәыш ихьӡ зху, нас жәларбжьаратәи амузыкатә ҩны ҳаизышьҭоу Международный дом музыки даара қәҿиарала иқәгылеит пиано дуо злахәу, афортепиано дует, аԥсуа камертә оркестр, иара убрагьы рхы аладырхәит Москватәи аҳәынҭқарратә хор капелла Вадим Судаков ихьӡ зху. Даргьы арахь иаҳзаарышьҭит ибзиоу аколлективқәа, Гжель уҳәома, ансамбль Игорь Моисеев ихьӡ зху уҳәома, Спивакови оркестрқәа, напхгара ззиуа оркестр даара ирацәангьы иаахьеит. Насгьы ҳара ҳзы ҳа даара акрызҵазкуа, иреиӷьу арҵаҩцәа иаауеит, амастер-класс ҳәа имҩаԥыргоит. Убас еиԥш, ҵыԥх мацара аантә имҩаԥыргеит амастер-классқәа. Урҭ иалахәын апианино зырҳәо, аскрипка зырҳәо ашәаҳәаҩцәагьы. Сынтәа, хымԥада, асезон ааҳартуеит, иаҳзаауеит аԥхын Марий Элтәи опера театр абалет ҳзаауеит, иаҳдырбоит Прокофиев ибалет «Ромео и Джульетта». Ҳаргьы ҳгәы иҭоуп аԥсуа коллективқәа Урыстәылаҟны иҳашьҭып ҳәа. Сынтәа аԥсуа литература ашьаҭаркҩы, ҳпоет ду, жәлар рпоет Дырмит Гәлиа ииубилеитә шықәсны иҟоуп. Дырмит Гәлиа ихьӡ зыдҳәалам ҳәа акгьы ыҟаӡам, раԥхьатәи атеатр, раԥхьатәи анбан, раԥхьатәи алитература, уи зегьы бзианы еилаҳкаауеит. Иарбан усмҩаԥгатәқәоу еиҿкаау ҳреспубликаҿы? Ну, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны Ахада иусԥҟа ала сынтәатәи ашықәс Дмитри Гәлиа ишықәсоуп ҳәа ирылаҳәоуп. Убри инамаданы еиҿкаауп Аԥсны аҳәынҭқарратә комиссиа, напхгара азиуеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Зураб-иԥа Гәынба. Комиссиа иалахәуп еицырдыруа аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа, ԥшьынтә имԥаҳгахьеит акомиссиа аилатәара. Ҳара ҳнапы, акультура аминистрра ҳнапы иану уи азы даараӡа ирацәоуп. Ҳаимадоуп Гәлиа имемориалтә музеи, даргьы ҳаргьы иҟаҳҵаша даараӡа ирацәоуп. Сзааҭгылар сҭахуп, ишыжәдыруа еиԥш, аибашьраан, ҳара ҳаибашьраан ибаҟақәа Уарча иҭамышь иҟаз иқәыргеит ақырҭцәа, убри еиҭашьақәыргыларазы ҳара иаԥаҳҵеит жәларбжьаратәи иаарту аконкурс убарҭ абаҟақәа шьақәыргыларц азы ҳәа. Аконкурс мҩаԥаҳгоит абри ашықәс нҵәаанӡа, сентиабр мза аҟынӡа. Убри акы, насгьы, ишыжәдыруа еиԥш, Дмитри Гәлиа имемориалтә ҩны аҟны актәи аихагылараҿы х-уаҭахк амузеи иатәӡам. Убригьы аԥыза-министр Александр Золотински-иԥа инапынҵақәа рыла убырҭгьы ах-уаҭахк амузеи ахь иҳаргьежьуеит, убригьы аусқәа ҳарҿуп уажәы. Насгьы иҟаҳҵоит ацәыргақәҵақәа, ашәҟәыҩҩцәа алархәны ақыҭақәа рахь, ақалақьқәа рахь иаҳгоит, ашәҟәыҩҩцәа иаздырхиоит ԥшьтомкны иҟоу ашәҟәқәа, иара уи адагьы исахьаркыроу альбом ҳгәы иҭоуп, убригьы мҩаԥаҳгоит. Ашықәс нҵәаанӡа иҟаҳҵо аусқәа даараӡа ирацәоуп. Даргьы, ишыжәдыруа еиԥш, Дмитри Иосиф-иԥа Гәлиа амҳаџьыррагьы ихигахьеит, убригьы ҳгәы иҭоуп, Ҭырқәтәылаҟа аԥсуаа ҳџьынџьуаа ахьынхо, убрахьгьы ацәыргақәҵа ҳгап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Нас ашықәс анҵәамҭазы еиҭбааны ахәылԥаз иара изкны Аԥсуа драматә театр аҟны имҩаԥаҳгоит. Бара ишәсырбарц сылшоит ари имш ирызкны иҟаҳҵаз ахәылԥаз абуклетқәа иҭрыжьыз Света Корсаиа даара аџьабаа адылблоит ари аиубилеи азы. Абарҭ абуклетқәа ыҟоуп, иҵегьы ирацәаны абуклетқәа ҟаҳҵоит ахәыҷқәа рзаҳа, ашкол хәыҷқәа рзаҳа, ақыҭақәа рзаҳа, убырҭгьы ҳгәы иҭоуп абас. Ахәыҷқәа иҵегь агәыбылра Хымԥада, аԥсуа бызшәа агәыбылра ркырц, аиеи, ԥсышәала иҵегь, аиеи, ԥсышәала ибзианы ицәажәарц, агәыбылра ркырц. Уажә са издыруеит, иҩымҭак Амаҷыҷ даараӡа иҵегь ирацәаны иаԥхьо иалагеит. Абри аиубилеитә рыцхә инамаданы аинформациа анроугьы иаҳа иалацәажәо иалагеит. Хымԥада. Аҩныҵҟатәи агастрольтә план ҳазааҭгылозар, убригьы иарбан гастрольқәоу имҩаԥго, насгьы рхы шԥаладырхәуеи ауааԥсыра? Ҳара иҳамоуп аҩныҵҟатәи агастрольтә план ҳәа изышьҭоу, иалахәуп ҳҳәынҭқарратә коллективқәа зегьы, аԥсуа театрқәа, ансамбльқәа зегьы иаҳгоит ақалақьқәа рахь. Иара убри адагьы ҳара иаҳҭаху ақыҭа рахь ҳцар ҳҭахуп, аколлективқәа ҳаман, аха убрагьы хәыҷык ауадаҩрақәа ҳамоуп, избан акәзар, имаҷуп ақыҭақәа, аклубқәа ахьыҟоу, акультура ханқәа ахьыҟоу, уажәы иаҳԥхьаӡозар, 10-ҟа қыҭа ыҟазар ҟалап, ҳколлективқәа наганы убра ихықәгылоу. Рхы аладырхәуеит, хымԥада, ансамбль Гәында, нас акамертә оркестр, уажәтәи ана ду аконцерт, ижәдыруеит, уажәы ааигәа ишыҟаз, убырҭгьы иаҳгар ҳҭахуп ақалақьқәа рахь, ақыҭа рахь иахьҳалшо, аплощадкақәа ахьыҟоу, асцена ахьыҟоу, убырҭгьы ҳархьӡар ҳҭахуп, иаҳҳәап, аурыс драматә театр. Уигьы иаҳгар ҳҭахуп, дара зыхиоу, аԥсуа театр, Тҟәарчалтәи атеатр, ҳара гәҭасуа ҳаҟаӡам урҭгьы. Насгьы иаҳгар ҳҭахуп ахортә капелла, урҭгьы зыхиоу, ҵыԥх рхы аладырхәуеит, хымԥада. Уажә сынтәагьы убри апроект наҳгӡароуп. Иара аклубқәа анышәҳәа, аклубқәа зехьынџьара еиҭашьақәыргылаӡам, аха иҟами ақыҭақәа рҿы иахьыҟоу, ҩба-хԥа қыҭа еидкыланы, иаҳдыруеит урҭгьы, аиеи, автобусла, хымԥада, Дәрыԥшь иҟоуп, Ҷлоу иҟоуп, Џьгьарда иҟоуп, убас иҵегьы имаҷуп ақыҭақәа, аха убырҭгьы ҳцаны игәаҭаны иаку асцена коллективк хымԥада иаҳгар ҳҭахуп. Еицырдыруа ансамбль Шьараҭын ари ахатә ҭоурых амоуп. Абри аҭагылазаашьа шәазааҭгылар ҳҭахын, аҵыхәтәантәи аамҭазы хәыҷык игәыгәҭажьны иҟоушәа ҳбоит. Абри иҵегь аԥсыхаҵара анкьа иамаз астатус аҭаны аҟаҵаразы иарбан усқәа имҩаԥысуа? Уи шәара шәыдагьы азҵаара даараӡа ирацәоуп, уи азҵаара ҳазҭо, исҳәарц исҭаху убриоуп, ансамбль Шьараҭын аиҭашьақәыргылара аусумҩаԥгақәа мҩаԥыргоит, аҳәынҭқарра ирзоурышьҭит имаҷымкәа аԥара асценатә костиумқәа рӡахырц азыҳәа. Сгәы иаанагоит, маи анҵәамҭазы Аԥсуа филармониаҿы аихшьаалатә концерт шымҩаԥаҳго. Ансамбль Нарҭаа ҳарзааҭгылозар, ари еиҭашьақәшәыргылеит, акырынтәгьы информациа ҳашьҭхьеит, анҵамҭагьы рзаҳкхьеит. Ишԥаҟалари ахҭыс? Иалалада? Ижәдыруеит, раԥхьаӡа еиҿикааит Иван Кортуа. Уи ашьҭахь напхгаҩыс даман Константин Ченгелиа. Аибашьра ашьҭахь ансамбль ҳзеидымкылаӡеит. 2023 шықәса рзы иҳалшеит ансамбль реидкылара. Анапхгаҩыс акыраамҭа дақәшаҳаҭӡомызт, аха дақәшаҳаҭхеит, анапхгаҩыс дамоуп Аԥсны жәлар артист Роза Чымагәуаԥҳа, акәашара аганахь напхгаҩыс дамоуп Аԥсны жәлар артист Оҭар Ферзба. Ансамбль изгоуп Аԥсны ахьынаӡааӡо зегьы ақыҭақәа рҟынтә. Арепетициа ҳамоуп мызкы ҩынтә, 22-ҩык алоуп. Урҭ маҭәала еиқәшәоуп, амаҭәақәа рзаҳӡахит, ашьаҵамаҭәақәа рымоуп. Ҩбаҟа концерт рхы аладырхәит, ажәлар даараӡагьы ибзианы ирыдыркылеит. Исҳәарц исҭаху, зегьы раасҭа еиқәыԥшу еихыҵуеит 65 шықәса. Зегь раҵкьыс ашықәс змоу, иқәԥрааны икәашо 82 шықәса еихыҵуеит. Ари апроект хымԥада ҳадгылоит, иацаҳҵоит. Нас шәара ус шәҳәеит, Аԥсны ахы-аҵыхәа зегьы еизганы, зегь раасҭа иқәыԥшу 65 шықәса ихыҵуеит ҳәа. Абарҭ иадшәыԥхьалаз дара амузыкатә занааҭ иадҳәалоума? Џьара акыр ишәаҳәозма, икәашозма, хәыҷык абригь аинтерес. Хымԥада иҟан, ирацәаӡам усҟак ансамбльқәа рҟны ашәа зҳәоз, икәашоз, аха иҟоуп џьаргьы имкәашоз, бзиа избо абри акәашара, ашәаҳәара, абжьы бзиа зхо, убырҭгьы ҳамоуп. Ишәырҿыхеит. Иҳарҿыхеит, аиеи, хымԥада, убри ҳҭахын, да, аиеи, ҳаргьы убри ҳазхәыцуан даара акыраамҭа, иахьыҟалаз ҳаргьы даараӡа ҳгәы иахәон. Уажәы аки-аки еихҳәаало Нарҭаа ҳарзааҭгылазар, уҩыза азҵаара сызцәырҵуеит, абри аԥсуа ашәақәа зну ашәҟәы аиҭаҭыжьра шәгәы иҭоума? Ҵыԥхгьы аус даара иӷәӷәаны иадаҳулеит, иҭҳажьуеит, сынтәа иҭҳажьуеит Иван Кортуа ишәҟәы, ари ашәҟәы иахыҵуеит 67 шықәса. Хымԥада. Ара иануп акомпозитор, аԥсуа композиторцәа реизгара, иара насгьы жәлар рмелодиақәагьы, рашәақәагьы. Иара убри адагьы ҳгәы иҭоуп Константин Ковач афольклор изызгоз, зегьы исырдыруа, амузыкантцәа зегьы идырдыруан, убригьы ишәҟәқәа иахьӡуп «Песни кодорских абхазов» ҳәа, убригьы аҭыжьразы ҳгәы иҭоуп. Избан, ҳәа шәсызҵаар ҟалоит абарҭ ашәҟәқәа рҟны шәзаангылаз. Иаразнак аҭак ҟасҵон, абарҭ ашәҟәқәа имаҷуп иаанхаз. Абарҭ уажәы иҭҳмыжьыр, нас иаҳцәыӡыр ҟалоит. Ковач инҵамҭақәа, Иван Кортуа инҵамҭақәа. Абиблиотека аҟны акык-ҩбак ашәҟәқәа ыҟоуп, аха ҳара ҳабиԥарала, урҭ рабиԥара иахьа иаҳзааргаз, ари пату ақәҳҵароуп, ари еиқәҳархароуп, ари иҳахьчароуп, ари аӡыргара аҭахуп. Насгьы ари рхы иадырхәар ҟалоит аҳәынҭқарратә коллективқәа, иара уи адагьы ахаԥшьгаратә коллективқәа. Ара даараӡа ирацәоуп ррепертуар аҟны рхы иадырхәаша ашәақәа. Аԥсуа культура еиқәзырхо. Хымԥада, хымԥада, иара уи адагьы исҳәарц исҭахуп, уажә сынтәа иҭҳажьуеит Боча Аџьынџьал иаԥиҵаз ашәҟәы, Александр Чачба-Шервашиӡе изку, ибзианы аимадара ҳамоуп Аԥсны аҭыжьырҭа Даур Начкебиа иаргьы ҳаргьы убри хара имгакәа ашәҟәы ҭҳажьуеит, арҭгьы ҭҳажьуеит ашәҟәқәа. Насгьы исҳәарц исҭаху, зегьы еицырдыруа Аԥсны жәлар рартист Оҭар Хәынцариа даара аԥсуа жәлар ринструментқәа бзианы идыруан, ашәақәагьы аԥиҵон, хымԥада, ашәақәагьы зегьы ирдыруан. Еиқәиршәеит «Школа игры на аԥхьарца» ҳәа изышьҭоу. Убригьы Роза Чамагәа иҵәахны илыман, Роза Чамагәа илыман дааит абра, убригьы хымԥада сынтәа убригьы ашәҟәы ҭҳажьроуп. Даараӡа имаҷуп анотахь ииганы материалқәа, иҟоуп асимфониатә музыкақәа, аԥсуа еицырдыруа акомпозиторцәа, Ражден Гәымба иоума, Кәасҭа Ченгелиа иоума, Алексеи Чичба иоума, насгьы Васил Царгәыш, Валери Чкадуа даара ибзиоу асимфониатә нҵамҭақәа рымоуп. Убри сынтәа ҳҽазаҳкит, ацифровка ҟаҳҵоит. Нас наҟ-наҟ убырҭгьы ҭҳажьып ҳәа ҳгәы иҭоуп. Имаҷуп акомпозиторцәа анотахь ииганы ашәҟәқәа ҭыжьӡам. Убригьы ҳазҿлымҳан. Агастрольтә план ҳазааҭгылозар, Аахыҵ Кавкази ҳареи ҳаимадара шԥаҟоу? Агастрольқәа рыманы ҳколлективқәа уахь ицома, арахь иаауама? Абри шәазааҭгылар сҭахын. Хымԥада, Нхыҵ Кавказ коллективқәеи даргьы ҳара аимадара бзиа ҳамоуп. Ҵыԥх ишыжәдыруа еиԥш, Дни культуры ҳәа изышьҭаз Южная Осетия Аԥсны имҩаԥаҳгеит, уахьгьы ҳколлективқәа ицеит, Дни культуры Чеченской Республики ҳәа уигьы ара имҩаԥаҳгеит, сынтәа ҳгәы иҭоуп хәыҷык абаза театр абрахь иааҳгар ҳҭахуп, хәыҷык ҳрыдгылар ҳҭахуп, ацхыраара ҳҭар ҳҭахуп, насгьы ҳаԥсуа ахәаԥшцәа ирыдыргылоит абазақәа ртеатр, ирҭахуп ирбарц, убригьы ҳгәы иҭоуп, иааҳгарц ҳҭахуп абрахь. Ари зегь акоуп, иаҳзааигәоу жәларуп, ианнеилак ҳашԥарыдыркыло, дара анааилак абарҭ ҳаимадара шԥыҟоу, шәара акультура усзуҩык иаҳасабала шәазааҭгылар сҭахын. Министрс дыҟоуп Агирбов, иаргьы ҳаргьы аимадара даараӡа ибзианы ҳазбжьоуп абри ахҭысқәа аныҟала, Милаҭ картина галереиа аныбылгьы, убысҟан аҭел даҳзасит, ишәҭаху, сабашәыдгыло, сабашәыцхраауа ҳәа, хымԥада аимадара бзианы иҳамоуп. Адгыларагь ҳарҭоит. Адгыларагьы ҳарҭоит, хымԥада. Есымша иҳазԥшуп. Ҳнеир рҭахуп, ҳколлективқәа неир рҭахуп, ҳаннеилакгьы цәгьала бзианы ҳрыдыркылоит. Аԥсуа культура аԥсы хазҵо ҳәа иԥхьаӡоуп Хьыбла Герзмаа лфестиваль. Ари есышықәса имҩаԥысуеит, абар ушьҭа акыр шықәса ҵуеит. Еснагь есышықәса иадлыԥхьалоит Хьыбла Герзмаа зҟазара адунеи зегь аҿы иазхарҵахьоу апрофессионалцәа. Сынтәа ҳаззыԥшыда сасны? Ну, амаӡақәа сҳәар сҭахӡам, аха уажәшьҭа сақәшәеит, исҳәар акәхоит, хымԥада Хьыбла Герзмаа лфестиваль мҩаԥаҳгоижьҭеи 20 шықәса реиҳауп, сынтәагьы хымԥада аҽазыҟаҵара ҳалагахьеит, иаҳзаалгоит Валери Гергиев инапхгаразы иоу Мариининтәи атеатр аҟынтә асимфониатә оркестр. Егьирахь макьана исҳәаӡом, лара лхала илҳәароуп иҳадылгыло, аха иҳадылгыло есымша ибзиоуп, ажәлар ргәы хыҭ-хыҭуа Хьыбла лара есымша иазԥшуп, ҳаргьы ҳазԥшуп. Сынтәа иабамҩаԥыжәго иара афестиваль? Аконцерт мҩаԥаҳгоит иаарту аҭыԥ аҿы, избан акәзар, ажәлар рацәахоит, ирацәаны ажәлар адԥхьаларгьы ҳҭаххоит, иаарту аплощадка аҟны иҟаҳҵоит аконцерт. Избанзар, абилеҭқәа раахәарагьы ус имариаӡам, уи Макьана убри аӡбахә ҳамылацәажәаӡеит, абилеҭқәа лҭиуа, ирымҭиуа, макьана уи аӡбахә аҟынӡа ҳамнеиӡеит. Иара абилеҭқәа лҭиуазаргьы, Хьыбла Ливарс-иԥҳа илырҳауа аԥарақәа зегьы ара Аԥсны иааныжьноуп дышцо. Ацхыраара азылуеит ҵыԥх Гәдоуҭатәи амузыкатә школ ацхыраара азылуеит, есышықәса ацхыраара азыруеит Аҟәатәи аҵараиурҭа Алексеи Чичба ихьӡ зху, хымԥада ацхыраара ҟалҵоит есымша. Динара Гәыдиаԥҳа, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит аамҭа ԥшааны ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз. Иҭабуп даараӡа. Акультура амилаҭ гәабзиара зтәуа лагамҭоуп. Иара аныҟам, аҭоурыхтә гәынкыларагьы ҟалаӡом, ажәларгьы ииаӡаауеит. Шаҟа ибзианы иҳәазеи ҟәыӷак. Абри зегьы ибзианы иаҳдыруазар ахәҭоуп. Ҳаиҷаҳалап, хәыц-хәыц еидаҳкылап ҳкультура амазара.